Pléisiúrdamsa fáilte chu raibh tréalach ó Lionáird an seo, príomhoidí Coláiste Gobnatain, agus cinnear is scoile den sco, taidóir, agus mar dúirs tá lán oibre déanta gas a chóirt seo, agus tá tam héine nó go mór is dócha le néach los, agus go méid an plé oscailte bríomhar gan an seo, mar jaabhlar na Sainriachtanais, a bhíonig na príomhoidí iar-bhunscoil agus Ghaeltachta, agus na implachtaí an sinna tán de príomhoidí scoile na leis don Ghaeilge, leis don Ghaeltachta chomá. So, fáilte róta réalach, gan na hile muile stofa mis a caint, a choríis má tá ceisna goibh glacamí le ceisna beg deis na caintán agus beg tréalach a lura graint óla swifse chomá. So, gur mágah is gur mágad a réalach. Gur míle mágad, Conne. Ting fanachtan, so nós nuair bhíon aglah á chur bhain stóirí soccer, so déitadís na ceisna go léir churing. Ach seasa mé, díire chun bésaí churnúil, ach péiscéala gur mágah, as teachta le, bhí sa súga meach grúpa áirithe anach, tá grúpa bre clothair le chéile. Féach tá taide déanta go mar dúirt agus mar dúirt Conne an son, ach bhí sé díortha ar phríomhoidí Gaeltachta. Ach don ócáid seo, Feasamar go mbeadh sé ina ruúint é sin na leathanú beánaín, so is bhuair nona chur bheith teastáil chun na tuairimí sin a chur le chéile is dócha. A chu réchama tá múna Ghaeltachta Gobnatain mar dúir chun son, ach agus sin scoil faoi cuimarcha Oideachas agus lúna chorcaí, ach bhí an taide déanta Ghaeltachta bhir gan smáil I dteannta le mastúr thóir, an talamh muir seo léire, agus mar hálíonn sé níis, tá man dochtúireachta le muiris agus Dr. TJ Ag. Agus béidir go méid sé bhná an bharrne a daithníos a bhí le líana. So sin béidir an céad ceist ar a bhnómh. Cá an bharrne fós agus méidrééis an taide seo a cholíana. Péiscéile, chlár an teisiún, héan go seacht, so bhí í córamh síos san is agus be sé hart sa a bhd. Tá hart ar 25 nómata gom de chaint. Ach bearlam go mbeadh sibh páirteach mar bhfuil Conne an son mar seachas son roigh sé le dránach béidir. Ach tá snófar le cúlar an taide agus an bharrne sa ghart, so beidh písín uim an son, ach an son beidh cúpla ceist oribh. So cíimiid cadiciúcaí ga son, agus déanaimiid comparáid an son idir na torthaí uimh agus na torthaí a bhí gom, agus féachimid bhfuil an dárod ag saisi caint le na chéile. I raig an son tríd ceisna taide, litríocht, an bhólíocht, píosa acadúil an a gharid an sin, agus an son na torthaí na moltaí agus na himplachtaí, agus is an so in áíre a thugus isteach príomhoidí taobh mod an Gaeltacht. Mar cíigh sibh, tá sé seo go léir, tá gacrad anna chosúil san airnáil. Cíigh sibh am go ham comá sí agus í de cúinsí eisceachtúla, so dhéanas iireacht é sin na harchasteach leis. So cad mar jaabhlar an taide féin, well, má thógtar ceannaireacht scoile, ní léon áras ón tús, ach go bhfuil anna cuid buinte leis, anna cuid dúshláin, tá sé lúte sa taide an son ag fullan lítuad agus a cáirde le tamall fada, agus tána dúshláin sin ag fás. Bliana níag bliana. Is tá sé sin lúte sa taide an son in níag. Ach, gan dát, ag trácht ar na cúinsí cruthaíodh de bharr na paindéime, tháinig fás as cuimse an son ar na dúshláin a bhí roin go léir mar phríomhoidí. Agus ag an am tháinig fás súntasach is dóchas bhí sé sin aitheanta fiú ag tús na paindéime ag Harris agus Jones an son. Ach is dócha airagóinte tá gom in nómh ná go raibh breis i gceist an phríomhoidí Gaeltachta, agus gan dát éon phríomhoidí bhí ag feidhmiú tre Gaeilge. So cuméide é sin in aigean is dócha ag an buinte seo. Tagan a thróga eile an áirimh. So má thógtar na dúshláin a bhaineann leis an ggóthaíocht Gaeltachta an son, agus na riachtain se cruthaíonn an policy, bhí go leor tagartí don policy don Oideachas Gaeltachta in nómh. Is omí chur a bhíon na saoil an phríomhoidí san iar-bhunscoil Gaeltachta. Tá go leor le déanamh ag éon phríomhoidí, gan trácht ar bheith feidhmiú tre Gaeilge.
So tá ceist an son, agus fiú go nuairt rónán mac an umra nó gur cóir a bheith dearfach, tá cuid de seo beáin dúilteach, mar is I géalamh ach faní atáim. Ní mar phríomhide is tá hata an taidóra ar a minúh. Fáilte, táirteach. So cábhfuil an bharna sa taide is tócha. Sin íon céad ceist an son, agus, well, tá sé lúte I gcuid a héan dó agus trí an son. Gandát bhí fáin orm fisrú dhéanamh faoi phríomhidí bhí cosúil am héin. Ach tá sé lúte ag Ghabhann Murphy, atá ag obair I gláis na Tionóide inis, agus ag lísan I thuairisc siar I 2014, go bhfuil gaantanas sa taide atá díortha phríomhidí tomadachas. Agus thug Ghabhann faoi taide an son féin, tá fihinnéideag lúte gom leis ach níor tháinig sé amach go hifigiúil go dtí beidir an tachtain sicáte. Níidir bhfuil cuid de sin léite a goibh. Tá sé taobh hir don falla sin bhfuil is a goibh muna bhain tú ag stadéir ag an tríú le bhéal, ní bhíon tachta go ar na cápéisi sin, ach tá sé ar fáil, tá sé anna cuimseach, ach fair play de Ghabhann thug sé roiarc dom ar an taide rihré. Ach na rudaí a dahan sé siúd ná go bhfuil égóiricha, dúshláin cóthaíogsúil, a bhfuil le teanga agus cultúr, go bhfuil ilúint Forbartha na Geannairí, go mór I bobbal na bríomhidí, agus policy mór agus mion is tócha le fisrú fós. So thug sé sin leis céaldom, tuile tachailte dhéanamh an son, agus a bhfuchas le lísan I thuairisc, cai go bhfuil a trácht is léite go inis. Níidir tá an méid sin leigean a gom don tráchta sin ach rudaí heas amach ná dúirt den éigen duine dus na ránpháirte go raibh aspa súnta sa cceannaireachta sa scoile na Ghaeltachta. Nis, cad a deir sé sin, ach bhí molla ann go in for inúcha phríomhidí. So rís, bhí cúise gom tuairt faoin taide. So stócha ag bog a raig, ní mór do minis sean sa thuairtí bheith páirteach, mar nílim cinnte na cím aigeanna roinnt tá cúpla príomhide going beidir trúr ar eachama, beidir níos mó, ach bhiste libh scanálaíon a bheith ar an mosca sin, agus na ceistin seo raggartdom, agus cíimiad inis cinsáis taithí atá sa tómra. Bhfuil is a goibh, so tá cead a go dhéanamh, ní gá dhéanamh, ach cén ról ceannaireachta tá go ar scoil ibar a héan, agus ibar dó cadíad na Sainriachtanais a bhína gut mar ceannar a scoile. Agus tá trór ann is cuma múnteór, leas príomhide cúnta, péról ceannaireachta tá gut, caithfidh go bhfuil Sainriachtanais de hais éigean a gut ach go háirithe san airnáil Ghaeladachas. Stop mé caintear feig tamallín. Just in chéad ceist ar dúis. Se bhfuil sé gobar? Tá, yeah. Just an roll, yeah. Just in chéad ceist. Ó na, seans go gaithe mé cead a thuirtíomh bog a raig tríd. Yeah. Sin go bra. Tá an tarna riomhar a gom chuige. So ba chóir go má ceiste héana ag obair an son bhfuil an cearta gom? Tá. So cím hena féinnig agus mulla scéal níl am an ann. Roint. É roint ar seo mar ar riomhar eile tá sé. So cím hena féinnig go bhfuil príomhide lúte. Ní fós. Again second. Bí fáin. Smála mé sin de chóra. Right. Well, gacht in the treasure chéad ceist ar agart? Tá. Tá, go húntaach. Well, fiú bháin an son tá príomhidí ann, tá príomhidí cúnta, tá teagas agus fálam luaite an son. So is tócha mo ceist ormh ceist lebathe is tócha, beag na dtíine acadúla ag gáirí fóm. Cabhann na riachtanais an sin. Is a goibh? So má bhagam míad a raig an son. Cadíad na Sainriachtanais a bhína gut mar ceannar a scoile. Bhfuil iver dó roimh?
Agus seo mar cinar is scoile, gná cinar is scoile nó bhfuil tú caintear go sonrach sa Ghaeltacht nó leis mod an Ghaeltacht ó hebh na Ghaeilge de. Tú caintear... Anna ceist. Well, bhí anna chuid ceist na gomsa taide is tócha mo ceiste nómh ná cadí na Sainriachtanais atá go lán-stad. Tá cead a go Gaeilge lua, tá cead a go mar atá lua te gom iar-bhunscoil lua mar rud éigean. Má raigríonn sé sin de ceist a chaine. Déantain. Góntach. So tá iar-bhunscoil lúte ar leiad uair a bháin, tá Forbartha fórne, a gcuin. Tá sé sin na teachtamach go láidir. Tá sealamhú agus cothú tanga ann. Tá le gáile, so is tócha bhfuil sé sin nascathe le iar-bhunscoil an son gan dát. Forbartha garamúil do bhún teorí, lúta tá fergnamh scoile ann. So tá ilomid rudaí lúta an son. Tá tróir stiléir. Brú áma. Tuigim. Caidán na fórne. Aspa muína, aspa sima. Nead a cé tá gceist an son. Príomhoidí nó an post, nó na daoine, nó pobl na scoile, anna ceist. Airgid. Anna bha. Bud bí geall líana mar féach is denmí comparáidid ar son in ish, agus atá nachta gom sa taide. Bud is mar tá sé sin cearcalóir. Agus well, is a good thing, is which tá sé seo a hafid. Agus déting scéala insint. Bheith sé seachtal amach ar YouTube de. Stop. Bel beg siad son á roinnt oribh ag a deire, mar tá sé sin soccer a gom. Bel sé sin á roinnt oribh. A chu réchom gur míle mágah as a bheith páirte an son tá túrim a gom an son faoi cétá sa tómra, agus cé có ábhartha sa bheith sé seo. Ach, cumad is é sin plí. Curs ceist, cad iad na Sainriachtanais a bhíonn ag príomhoidí iar-bhunscoil na Ghaeltachta, agus bhí sa cappa go mbeadh na téimí seo ann. Agus níidir rád ar son in aigean a gcuibh agus si bhíh ránú na Sainriachtanais atá gcuibh, cuasaí tanga i measc phobal na scoile. I luúint, nó aspa i lúna. Nuair bhí rónán mac an omra caint an son, bhís rá tionachar ag na múntóirí ar na gasúir an son dúirt, cén is i luúint a bhuairdar. Cén taíocht a bhín ar fáil dóibh. An cosán a drón na príomhoideachta, bhí sé sin anna himúil sa taide. Mar ní raibh éon príomhoide a len an cosán céanna. Agus tá sé sin lúte go mion minic le daoine inis. Cad na héamh nachfuile le héadán. A cíimiid na hacmhaí chuirte ar fáil. Glór lúte nómh chomá marall ar sin agus an tionachar ón ggóthaíochs féin. Agus chur mé geall go bhfuil sé sin difriúil taobh mod an Ghaeltacht. Ach cíimiid cad atá le rá gaibh, agus an róla imríonn an córas a dachas mar hacha agus do cáis isteach. An gcuin léinge cad is bríle sí agus í. Anna bhágráine, cúinsí eisceach dúla. Cad a hála nuair hit an paindéime. Cad a hála don córas a dachas ag go buinte sin. Tá cuid de sin sa taide chomá. So sa litríocht is táid ag gibhar a cethir as seacht a gredach sibh, ach tá go lór an so má sé bhór dul é fannaigí lom an córas a dachas an cóthaíochs agus na cleachtais ceannaireachta agus riachtanis i lúna. So rís tám tréis é seo scag begáín díomh nómh. Ach má thógtar é seo sa litríocht níl anna cuid faoi ceannaireach scoile. Níl anna cuid a bhaineann leis an ggóthaíoch seo. Ach tá go lór a bhaineann le ceannaireacht a gcuiteine
agus fiú ón 8 dachas an 9 bhí na focail ról ilegáalach lúte. An tionar curhín ag an bríomhide, tá me caint faoin bríomhide ach go háirithe éfacht ar an bhlam Forbartha garamúil, bhí sé sin a goibh. Meastóireacht agus ceannaireacht san áireamh an sin. Tá cápéis alt anna himúil scríte ag Fiona King agus Mary Nihill agus tá de lua gur bhfuil polisathe teachta bhaim ón mar go dtí an bun. Agus go bhfuil ceist áirithe an son, agus bíonn mustúrthóir muir seo léire ag targata sin go minic. Cad na héamh nach míon na daoine ar an talamh buinteach leis na polisathe. So sin ceist. No, gach seans go bhéiteach duine eile argónta dhéanamh go míon nó go dugtar deis na dóibh. Féin bheastóir scoile agus an policy don Oideachas Gaeltachta féach 27, 27. Tá sé sin simúil. Sin an chóras agus tá dá rud bíonn siad anna garda chéile. Féach na cigrí tachtasteach agus bíonn féin bheastóireach lúte agus conas tuairt faoin policy is 3 féin bheastóir scoile bhíonn sé. Agus an Forbartha garamúil, an unarbert garamúil becordam rá de phríomhoidí tríd policy don Oideachas Gaeltachta agus rís tá cag lúte go mion minic an sa inúmh. So mar ocail scuir ar cadatá sa litríocht go hifigiúil faoin gcóras tá an rud cinúnach seo a tháinig amach a 28 tá sa goibh na him litricha a chur struchtúr ar ceannaireacht agus banistíocht de scoilena. Tá sé sin ann. So tá sé seo go léir níos ag crothú is tócha ról fé le atá ag príomhoide, ceannaire scoile agus an struchtúr go léir a bhaineann le sin comá le tacaíocht agus Forbartha garamúil. So tá sa goin bhfuil sé sin ann. Cad mar ar an ggóthéacs. Tá na rudaí seo lúte go láidir sa policy don Oideachas Gaeltachta. Stádas na teanga. Go bhfuil sé casta mar tá gach Gaeltachtaí friúil, go bhfuil éagsúlacht ann idir na scoilena, na habar go rónán gur luigh mé focail sin. Aspa múntóirí, bhí arcíocht lúte go bhain san. De luigh príomhoide bháin sa tomra aspa múntóirí hena féinnig an nómh. Pleanáil tanga. Bhís a léamh alt ag ben ó cealig, níidir bhfuil leithna go bhar an taighdeoir sin. Ach cá sé tréimhse go na mara fisrú faoi pleanáil tanga. Agus daimsigh sé tuairmí, agus ceantas tuairmí bhíonn ná pleanáil tanga seafóid. Cad é sin? Buineann sé sin le drám eile, ní bhaineann sé leis na daoine. Agus dúirt, wow, tá gceist le sin. Agus bíonn sé sin, bíonn ag chuid sin sa stifa bhíonn á léamh agam fé láthair go nintar dearúd ar na daoine uaireanta chun an tanga chur chun cín. Cad mé ar na daoine? Cad tá an son dóibh? Agus ceapan go bhfuil tá sé seo anna lárnach sa chur chuige bhaineann leis an policy don Oideachas Gaeltachta. I réchama, bhí sé gceiste gom ceiste chur na bríomhoidí, ra bhíonn chur amach a gcár pleanáil tanga, bhfuil is a goibh? Daimsigh Gavin Murphy é seo féinúlacht an ceannaireacht scoile. Mar tá rointstif lúteige, tá sé tharbheith simúil nuair héann se bhisteach sa rud a deir príomhoidí. Greibh brúartha. Greibh sé cosúla greibh na freigraí go léir le bheithe cá. Agus greibh caighdeán na Ghaeilge le bheith anna ard ag na príomhoidí sin. So tá beáín brú buinteach le sin. Géar céim arcíocht agus cumméid. Ní gádam dul síos an bóthir sinna go buinte seo, ach tá sé lúte go smior i nach éon áit agus fós. So más é gur luigh go dthartaí agus Harford an rud sin i 28, bhí Seán ó Grádaigh go gháilta siar i 25 agus tá ceann eile idir lámh ag inis nach bhfuil seans go bhfuil sé líonta go bhfuil an surveys DNA. So cíimiid cad thiúcaí gas an ceann sin agus tá nóir ina sanolaí ar an ábhar sin. Leis, ach ní léon áras go bhfuil géir chéim arcíochta an fós péróda der daoine faoi bheith dearfach. Agus cad mé áir an gceann seo. An gcuireann an policy don Oideachas Gaeltachta brú. Mar bíonn ort an policy le nuint. Bin ceist a bhí ann leis. So an tríú cuid, an stif sa litríocht agus tam geolas cruicna leis le mochuid cainte. Cad mé áir na clachtais. Agus na riachtanis i lúna a bhíonn ag príomhoidí.
tá sé seo ann. Neadidir an digamíide seo an ceannaireacht roinnte. De bheoh leisgurm ceiste chu oribh, cad is bríle sin. Nílam chun an ceiste na chu oribh, ach má chun sibh ceiste oribh énig, ní cuinnlam riamh éon orbert garamúla dhéanamh chun go mbeadh tuiscinnte go mar conas an ceannaireacht roinnte ar scoil. Agus níl sé sa well tá sé sa folaí don Oideachas Gaeltachta ach ní go sonrach. So conas é sin a chur a bhaim, mar ról ile gháilach níl sé inmhúnathe ní mór doing an ceannaireacht roinnte ar gcuine eile leis. Is a goibh? So tá sé sin nascathe go glú le seo an príomhoidí mar ála mór. An duine seo ag fálam ag géirig tuiscint ceartáilte an ggóthéacs ar na riachtanais tanga atá I bobbal na scoile, bíoh sé daltaí, múntóirí, tuismóthóirí. Tá sé sin ann. Agus le bheith féráilta leis na choláistí tríú le bhéal, tá mar cainte níos faoi na príomhoidí atá sa cleachtas, bhfuil is a goibh ag faimú, tá ceann tá an diplóma garmú le ceannaireacht scoile ag ollscoil limní deanta le roinnt ollscoil na eile. Agus an rud úntach faoi sin agus an éméidir goláiste bhar gan smáil an álam chumisc. So is cum péár ina bhfuiln tú in éiring betún an freistal ar an rud mar ní bheith ort taisteal an tám go léir. Agus iann sé sin go bhfuil mó nó aimsre luaite. Agus féach tá sé sin san áireamh comá leis na cúinsí agsúla nó eisceachtúla a gráine mu le scéal an son. So sin trí gné atá sa litríocht. Tá policy an stáit, tá an cóthéags Gaeltachta agus na riachtanais féinúlachta, tanga agus aircíochta a bhínig príomhoidí, tá na cleachtais ceannaireachta bhína có, agus tá na riachtanais ilúna an son comá. Nis, ní léinge titin na chola fós. Cad mé an bhólaíocht, neadidir bhfuil simagúibh sa chuid seo a cathasúsa. An rud tácht mé áir seo, bhfuil tá gárad, tá méid na scoil na Gaeltachta tá sa tír agus bhíon cearta gom luigh den éigen gribh fihanné in óbh neadidir cé dúirt é sin. Ach an dát dúirt, ó, fithacht ach mo scoil féin is ceann na bháin. So sin fithacht. Right? Hosníos ag chorális. Tháinig seacht geisnóir thar neis. Agus bhí mar sásta le sin, mar tháinig an galar cóin. Thosnaigh Covid, dúnach na scoilena. Bhí an tálam gur tháinig seachtar, agus trúr an son a dimig fé agalah lom, agus bhí duine bháin eile ach balór trúr ag an am. So bhí an tú fás an son sa deire. Agus is an so, is dó an cur chuige bhí go me seachas dul isteach an rud táchtach ná go rás a lorug a dahí féin, go díirech. So de thugus faoi gan a bheith cléanta, bhí sé lorug mar déir siad sais cur chuige subíochtúil an son, go raibh na príomhoidí caintlam faoin dahí a bhí acás bhí sé sin anna háchtach. Agus mar a dúirt tá hata sin ar manómh seachas mar príomhoide, má tá sé sin cear go leor bheith láthair. So bín agus as son, tháinig torthaí moltaí agus tá chun na himplachtaí don airnáil a lua an sahanis I bhór deanta ach go há cumar seo na téimí tháinig ón taide. Nó an bhecann sibh éon rud commánta atartha agus an stiff a pléach nó luach níos luatha. Bhfuil sibh an éon ceann a hentam. Má thugam í duine béidir ón tarna líne an sin. Bhfuil éon rud commánta idir iad seo agus na rudaí a luigh sibse nó luigh mise níos luatha. Ilúint? An tanga. Se. Tanga. Ilúint tachaíocht de cheannairí. Sin Cleachtas ceannaireachta. Cleachtas ceannaireachta. Tabhairt an tachaíocht de príomhoidí ceannairí scoile a féin de bhliain idir gan gréasán mór an bhorú chungla. Sin Is dúshláin idir log. Ní dúshláin éascaíad agus dúshláin simúla. Sin ach bin iad na rudaí a luigh na príomhoidí sa taide.
So ní hé gur cruthaíodh é seo, is é seo bhí á lua có. So dhéananas iarach profílí tanga bhailú utha agus fécant ar phobal na scoile agus gan dát tionachar an folasí don Oideachas Gaeltachta agus pleanáil tanga agus tá na torthaí le tacht. So bhí go lór den stiff céine ann. Ba seo rud ná luigh mé lo in ar ire cadrah, bhí sé sin luate go minic an tácht a bhine na cadrah agus tú de phríomhoidí. Seo idir pobl na scoile sa cadrah idir tú haon mar phríomhoidí agus pobl na scoile na tuismitheoirí na daltaí agus na múntóirí. Sin é, agus de cheas ceann bháin amach mar tharlíonn sé an cadrah le tuismitheoirí. Raibh tacaíocht an son ach ní raibh an nasc déanta idir tuismitheoirí agus pleanáil tanga. So bhí bearn éigean an sin fós fesas. Léiríonn sé seo beidir bun agus bár an ruda. Bhí rudaí a bhí dearfach agus comach chéana a bhí idir dúilteach. So déiteach duine casa timplas rá féoch tá mana hásta sa fóst ránaí sa bheith mar phríomhoidí Gaeltachta féinúlacht agus tanga chur chun cín. Ach an son bhí dacreachtaí acu múntóirí arcú. Mar ní raibh an ís céine cosan nó ní rád arán. Mar eall ar an curriculum féin, bhí sé luata gur úntach an rud go bhfuil an riamhbhol. Neadidir an dtuigeann sibh an riamhbhol an togra atá na scoil na Gaeltachta níos go mbíonn múntóir scoil Gaeltachta áirithe ag múna daltaí is scoil na Gaeltachta eile mar níl an tábhar acu. Tarlíonn sé i scoil féin le physic. Tá sé go úntach. So tá freastal ar an curriculum an sin, ach ní tharlíonn sé topic go leor chun freastal ar an curriculum cúng. An son fágtar, imíon múntóirí, titan hibhreacha, téann siad go dtí an scoil eile in aice lábha, péród agus chuann sé sin isteach ortha. An ceann seo, bhí sé luata a rís go raibh gothaigh scoláirí agus tuismitheoirí in obair na scoile. Ach tom trééis sé seo luath hena féinnig, níor bhéon róla cos a phleanáil tanga. Is ar éigean go raibh an dá rud ag obair as lábha chéile. Bhfuil éon an ó cag? Níl. Tom trééis sé seo luath hena féinnig le peidir ó lidán, right? Tá. Bhí molle don Orbert Garmúil ó cag. A comach chéine, bhí sé luata rís go raibh aspa có cheasamhachta ann. So bhí duine bháin ag fáilt an blas seo, agus bhí duine eile ag fáilt blas eile. Agus má thógtar an cóhéic san áirimh ní héan úna. Ach fós féin, bheith fáid ceapa gomach chothraíoch sa chur láthair an sin. Ná an leis céala dhéanam mar chaidóir. Ná níl mór an ar an bhirn ag cag chun a bheith freastal ar gach scoil, an fihanné scoil, chun is freastal ar na riachtanas go léirtá sin. So stoc an rud an sin nó an conclúid ná an príomhoidí féin a chumasú agus taú lochas an. Bud is a goibh is slite áirithe. Pleanáil tanga a rís bhí sé meascathe. Bhí Gaeltachta bháin ar a bhéon pleanáilí tanga feimú, bhí duine eile ag iar-bhunscoil agus bhí duine eile ag obair. So bhí fáid bégan an son. Bud is a goibh agus luigh Jack Chambers an son ar rinne seachtainna go raibh plean tanga feimú nach Gaeltachtach. Bhí sa rálam hénig. Aber é leis na príomhoidí. Ach, maidir le cápéisiíochttas tá ceann seo simúil. Neadidir cad a ceapann sé féinnig ach uaireanta ní bhíonn sé go húntaach. Bhíonn legan béir agat, bhíonn ort legan Ghaeilge chur ar sin. Ceapan goil feabhas ar sin ó hin. Ach bhí sé sin dachar le ling na paindéime dúrach lom gur tháinig an rud a méarla agus bhí piasa ibre breise le déanamh é churmach a tuismitheoirí nó péadróm a bhí gceist. So chuann sé sin brúar an bríomhoidí. Sin ceandas na Sainriachtanais a bhí luata ag príomhoidí na Gaeltachta. Bhfuil sé sin álaigh is scoilna las mod an Gaeltacht. Taithí Forbartha Garmúil, bhí aspa i lúna sonrach luata an son mar dúirt ní raibh cosán fé le ann don phríomhoidí Gaeltachta. Níl a le héad ann. Ní dólam. Bhfuil ceanna tastáil agus an ceannaireacht roinnte a rís bhí anuasáid á bhainte ag príomhoidí áirithe as, ar aig libh agus bígí gobar libh, daoine eile conas é dhéanamh na hiige mé. Conas é dhéanamh go héfachtach, neadidir.
Ach a rís, beidir nach raibh an dara ráha nuair bhí an paindéime fé lán-seol, lis a goibh, agus sin. So, tá mé go deire caine neadidir cos mar tá cuasaí ána. Tá fuileach am again, tá mé cear go leor. Tá geall leis gleathúir a clé. As tá mé seasamh féoch go láidir moltar go mar cosán garam a sonrach le amach ag an nárán ceannaireachta. A dhíríonn ar na Sainriachtanais a bhí ag Príomhoidí Gaeltachta. Can héamh nach bhéit mís dína olabhú don cóhéach sin na méid siad ag obair, agus é sinna olabhú anna lua, agus an takeíoch sin a chur fáil. Seachas fannacht go dtí go bhfuiln siad sa fóst. So sin rud a bháin. Féinúlacht, tú féin a hiiscint, an digan tú féin, an digan tú catáid tastáil, an digan tú an cóhéachs, when a dúshláin bothúcánacha bhfuil tú olabh de sin, agus an ceannaireacht roiinte mar dúirt, bíoh sé sin ar ólas ag múntóirí agus iad ag tosnú ina Príomhoidí. An rud eile is níorbh an dara ráha a ché lua, caithfidh chur chuige níos cóháite agus cócheasabhachta a bheith ann. Can héamh go bhfuil cag, PDST, JCT, tá go léir ag taú agus tá sé go húntaach ach tá rud éigean féile ag tastáil ón Príomhoidí Gaeltachta. Mar bíon takeíocht dán ach tá ceist an son. No beidir ná an 19 sibse le sin, cíimiid. Cad mé áidir Tionól faoin ceannaireacht roiinte, tá sé sin lúta gom hena féinnig. Rud atá simúl agus rud atá feice gom sa folasaí nua nó an dréocht folasaí do scoilne lasmod an Gaeltacht ná tuismóirí agus scoláirí thuirteteach san áirimh I bhfad níos mó. A conas é sin dhéanamh. Tá sa goin go léir go bhfuil slite ann ach conas é dhéanamh is slí éigean atá éifeachtach agus inmhúnathe. Tá sé seo ann comá pobl garamúil na Príomhoidí tá dán, tá NAPD ann, tá bhí tagart éigean don ceannaigh IBL agus do scoile na Gaeltachta agus lán-Ghaeilge agus mar sin de ach beidir go bhfuil deis ann rud éigean a ás a bheoh dírithe go sonrach ar an drám atá gceist an sa. Neadidir faoi sin, sean gohfuil sin clúdathe. Moltar leas a bhaint as na thuairla sin nua aimsúil in na paindéime. Bhí sé sin sa múl gur tháinig sé seo amach raibh daoine ag molla Zoom agus Teams agus rudaí agus go mbeadh sé sin cabhrach mar a dúirt de luigh mé an álam comisc. Tá sé sin ann inis chunas leas a bhaint as ar son na Príomhoidí. Now, play. So, tóg mit sás second. Ach castí nuim an ceis á chur ar bheirdúis cad iad na Sainriachtanais a bhíonn a gut mar cheannair a scoile. Agus cíimiid a bhéit mis an nascíon a bhidir sin agus an méid atá lúta gom libh. Cear go leor? OK. Braoní isce mar sin caine agus Tóglad. tóg mit sé tiltte go. tuair míid seans dóibh chomá. Tá na freigraíonn ó gom. Stokes, Kennedy, Crowley, ó mar thuirteigh. I cinú go bhfuil siad crín. Beidir gur mé féinnig tús leis mátá plé le déanamh. Seasan Forbartha fórna agus aircíocht amach mar sin. Bhfuil sé sin mar ceann na Sainriachtanais atá goibh. nó bhfuil éige sásta léimteisteach agus do haithí reintling. Agus do chóhéachs comá man bhis le. An féidirlam sa ceis le chur. Cinnte? Agus beidir just ar bhain é lehanúach beáín. Is tuigim go gur lé ceis le Gaeltachta sé. Ó bhfuil éon differ. Bhfuil annacha differ tá lán an rudí atá lúte go an sin, agus tuige mé is feice mé. Tá sé an argóhéics héine scoil lán-Ghaeilge leis mod an Ghaeltacht, agus déirhann a lán de tá sé gná scoil na béirla chomá. É brathar cóhéicsú na scoil na sin, aber tá cuide go beag tá cuide go mór tá scoil na dúshláin. A cinnto héamh arcú múntóirim le clia fé láthair tá faibanna in achgailcha láis sa tír. So tá faibanna arcú in acháid,
agus is ceis práinach í sinna le réiteach. Ach an stóla mar slí bhfuil na faibanna céine a gcuin ar fad. Now tá Sainriachtanais ann agus tá lánach a lútegat an sin. Ach just a stóla an bhfuil ar tháina sé sin trasna ó heh ag díú ar chuoin eile gur mar sin atá. Aber luúan tú an CSL agus ní léon rud sonracht déanta an CSL de Ghaelge lá sí nó de scoile na Ghaeltachta mar hampla. Tá ETBI géirí aige thuirtar sin beáinín. Tá lehéad Oideachas i gobars a gart sin. Tá cagadírí rudaí ó dhéanamh, aber tá JCT nó tá PDST chomh maith géirí rudaí dhéanamh cinnte is argamach na Sainriachtanais ann go lárnach ach just ní listige mar tá rudaí ára hán gur féidir dá lá leis tras an bhórd. Agus tá rudaí eile ann an sinna tá cóhéics éagsúla beag nach gacháid. Nadir, ha glóráte gamsa. Bhfuil ein rud le chur? So go on. Gur mágad. An ceiste tá gom go banúsach ná cén differ atá idir na scoil na béirle, scoil na lán-Ghaeilge agus scoil na Ghaeltachta. Well, sílim híon, nes am rúta go tíir an ceist in seo, but sílim na scíalchaiste bhfuil me sin gobarán tí muid an Ghaeltacht ar náide agus ní ag am íonrad a chuirtas an urgin sin nachhfuil dal samreacht am a cóheach sin. Seachas an policy Ghaeltachta se. Well, tá policy Ghaeltachta ach nach munin sin cóheach agus na Sainriachtanais agus list an scoil héin, mar nó sin. Agus de fel sé defriúil nach an Ghaeltacht bí mar deartha, so sílim go jobbalad sin chur tá siad ionta costal na chéile agus bheadh na dúshláin bheadh na dúirimid na cean teidil céine agam héin agus a bheadh beidir agutsa an náid mé bhfuil na defriachtaí stoid na mensánraí agus an cóheach scoile agus céite de scoile agus dúirí, but an dúshláin smó to Rómsa na arciaach fáine agus Forbartha fáine nar aon tú. Bhí an ceist gur cóilta scoil Díolchaiste gura, chundí gura. Oh, má. Dún ghabhann. a bhfuil is ingeránan was nó Níos né me héana agus couple of duine adó first. Me mo hónú má first, but that's not first. fáilte go corca. Hánig me hen hánachar ó Tionól. Agus dhéanana ceist chuir na hábhar a bhúin tú. Hai. Taú le arciacht. Tásúin seo. Be mí de gcuidir le chéile lára, sin é thárlú. Céine sús cúpla bliana hen agus ag an grú seo agus de dúr Tionól in Queen of Anne faoin arciacht caiú beidir daltaí féin a spreige chun móna aanamh like grow your own basically a dúirt sé. Sin trí bliana ó hen dúirt sé cai míad níos mó a dhéanamh is mótóirí bhil mis tá ag móna freisin bhín aglair marrá go bhfuil mótóir physic nó éanamh again because big she did my head canoe, right? No, perfect. I'm a door declaration canoe show. But anyway, Charlie, I was Stuart Shaker, Jesus, call on back up in that end, we're going to get Charlie fresh. But anyway, just Toirdealbhach is a crow. in Oakland, I was being Shed Acker, Dini. A sprague chun dulgadí ócail tá golóir obers ag an car agus mór himpa an seo. But dúirt sé cai míad níos mó dhéanamh chun daltaí féin a sprague chun mótóirí beidir ólíocht physic mata inartóireacht agus seoí mar sin. I was really just daoine fí tú ag kind fí daoine le écos agus bípos an sin. Agus móntóirí le bheile steach chun an obair a roint. Dhéanamór híos an ócail beáine in eile síos an éis agus tá na móntóirí cógan ógan is le CBAs, le sláirs, le rudaí mar sin nach raibh go hen níl rudaí cosú le World Book Day tar Lucas
tá CBA Lionáird Tommy Gnóg leis sin so tá sé dechar daoine bheile isteach chun obair not obair don príomhoidí but taken to an scale chun beidir rud éigin that they can put their own stamp on tá sí cógnóg le an ábhar féin and tá Tommy in all Montóirí Tionól tá Montóirí Lionáird tá Montóirí physical in níl sé tá sé múna physics trí béarna because níl golóir ivrichéad an artist but an rud is mó tan Montóirí cógnóg sin lena ábhar féin ag déanamh rudí nach raibh á dhéanamh cúpla bliain agus caiiteú rá bhfuil an daltaí níos fearr sin an ceistíanam rá nach bhfuil but sin an ceiste sin an ceiste féidir sin a phlé freisin but anyway cúpla bliain hen bhí sé rá caiiteú gróir ón an bhá de bhéal dúnta duine nuair a tú go dtí ná habar le héana goil siad a gut. Tá cúpla rud anna himúil áirithe go an son mar rud a rihin am féinnig ná níl fiúbháin susrathóisreach fé láthair níl an rud lán á rachtáil nach bfuil an ceartagam tá leidúr an méid MRB-na tá le déanamh sin rud a bháin ach sin mollad an chóras conas am a crothú do sa Montóirí onas go bhhéta míis commas na líne sin a lehanú agus an túlach atá an bríomhoide a leidú. Bhfuil is a goibh mar níl sé in bhúnathe agus ní éta míis leanú. Tá taithí farsanta go mar sin mar nuair hit an paindéime is dócha nach raibh an cultúr a going gomach daoine seasamh sús agus i léimsteach i gháil an obair. Bhí ról ceannaireachta, bhí teideal ceannaireachta, AP, agus ar éigean gur hiigeidir go raibh obair le déanamh. So bhí orm léimteach agus an ceannaireachta roinnt ón déobh sin de. Grow your own sin go maith, caiig bhfuil ráit is éigean timpeall ar sin. Well tá is sin mar Montóirí bhaile agus tá trúr leis príomhoidí againn agus bhí ceann leis leis príomhoidí bhí sé an ábalta le technoliacht so dhéann síl an obair in a very short space of time chun gachtainna Dun paindéime tá gá rang ag tosnú linn sa Gaelscoil an man for Siacún but tá daoine má agus daoine tar éis brise a thógann an scoil tá big brewer and say Peter Tionól is bhúna don gá rang big sé mar mar ábhar róa but le cúpla bliain nús tá star agus Tionól sa déanamh ag gachtainna sa Gaelscoil so mar níl an agus níl an Montóirí but ach an meach mar ceist scuirorta muna bhís leat chas andir? Séamas meach policy in na bhaintáiste dit an isis. Go meach critéir tanga le buinteach níidir. Mar binne bhí gceist leis an tagart san cén difriíocht tá aftartha. Tá policy don Oideachas Gaeltachta. Caiigh scoil na Gaeltachta in isis na critéir sin na cólaíonna. Agus tá brú buinteach le sin. A mar leat go meach policy go measta? Yeah, bhar lum, yeah. But brahan sé like ar an bhrú ar an duine like déanamh trácht agus bhfuil sé níl Montóirí ní féidir ré chuir siúd sa Ghaeilge. So sin ceist ó hebh policyén is chum mar sin is ceist anna háta sé mar sin cinnte tá gá gohfuil san bhí nuas thuiscint ar cad is éana da agus cad a chatha for chur fáil má tá aana ag scoil. I gcóna bhlianta bhí mé féinnig déanamh an trácht so in an but níl manis so tá leat fuaman sé. I gaddart tá policy goine is go heb Gaeltachta dan hénig agus ní féidir Montóirí goin chuisteach gúpla agus díad policy le goin. Tá sé go bhain policy bhí an bhfuil an cruthaíodh agus an takeíocht na hapaní ar fáil leis an bhfuil an cruthaíodh ní fiú agus ní dtíir bheith drúta gan áras a go bheith réalaíocht díad policy bheith goin. So níor bhain go gapach an airnáil las modan Gaeltacht. Bhfuil na Montóirí ar fad agaibh. Well, ní ach go réiteach policy eile. Níor bhain go gapach cinnte tá takeíocht de bhéad ar uaireanta clig a brathair méid na scoile leis sin policy gur a bhain.
ach tá mí is trachad leis na húir de sun ó úsáid. Mar níl múntóirí gringdóir. Tá sé nós na húir de Class, clás yeah. hánig. Bin clás. Is mar ní hit fi an Ní gurmá fes- na rain ará an thugamar an stiftíh. Tearmach go Dubai agus feag na mútóirí ar nas. Cuasa lena mé farse go seoire tá fiche in san crína BL an léna de bart fan sa tír. BL Agus Go tá leir gné. neadidir cadas a dánaidir ó Ghaeltachtaí mar luigh sémas an san nó. Kraus Marnation sin híon go chuir go mé stoide mahan ní smó tucha in sna cretar antrala de chaí a hagan fríd an choras Oideachas Gaeltachta an áhar gomíonn siad go dtegann siad an choras os go minic daldaíidir a German léan le Berla a hagan establish an bhí sin na anú agus chuid san bhíon na cretar níos ísle after she would be is come along getting no burla ach mohin she goes to jacker ni you know bit Neil tap on Gaelic better my copy ach ni she region chorus ni higgin she better hour and a half street on the Gaelic was there having she had listen again you're in a dollar you know min bhlianta to be sure I make an Arnold Berlin I make a Dubai no cathedral ach na daldi Gael holiday you know having she region chorus higgin she had started a dúshláin higgin she had Ryn siad mat a trí bhliana na Gaelach, tegann siad cracksin ar fád agus sin le daoine ar bhile grow your own, come to Geary Jeshin upward, dar ná bhí héana a bheith stíon sin sa dóis gur féidir lo, chapar agus rastal ar an Arnold, but os an sin déitin ar agad agan daoine an Geshgard in níos agus do cursa bliana ó bhuaig sin go cursa ghabhann an seo jaas don PTCE nó don cariad Tionól agus ar nóia ar a siad carithe ras cead ar nóia, but ní chuidann siad leis an Arnold ó bhuaig. Tá sé costa chuna sé describe chunúach fao sin independent an costas táir an dá bhliain. a gábhlíon cén sin hard chun an airgadí an reis describe sé anmhas independent sé minóí nó nóir fao sin. An bha. Ceart go leor aon faointe géin eile just Tá mar tá négeist eile gom, so níl meach go tús. Gearód, socraí tú féin an. Mar leis an gceist mar leis nachíod na Ghaeltachtaí agus tíisina bhain is fearr seanúil na martá go mar háláin go mar bhain is posta daoine bheile chuig na Ghaeltachtaí gortaí ábhartáid am an colaí gargiúlainn is sa chathair. Tá mí na uair clíg an gahar dahab nómatá cialarna níl mór an aisna sa ceantar nécar so dámbeocht post mata le lína san dá scoil háláin go bhain is mo sinnig daoine múna ábhain na háisna agus níor gúta. An bha. ach ceist a gams ar sin mar fecinn go rialta nuair a bhealamín a múntóirí ó ghailmh nó ó chiaí suas go cilchuinnig chuin. Agus anna háisna cilchuinnig is cathair beag das cilchuinnig, so tána háisna ann is sé lárnach. A tastín watha gcónaí do le bhaile. Leanthe siad linn Muna airíonn in banú fearraáiltó na péad atá watha tin siad a bhaile. Mar tá stíonhathe do le bhaile, ná cinnte tá stíonhathe an bailla ágan cúpla bliain, mar dhéanam mar hain agus a tá stíon ó daoine do le bhaile, so bíon an nádúir sin na gcónaí ann. So ar slí ní cinn go meach an 5 céanna beidir sa daingan, beidir me 5 a gutsa nábeh sa daingan, a d'igganta mar go dá sóchó daoine dul siar, go méid daoine a fágan bhlá clia agus a dul siar. Ní lei go stála mar feice tú é sin. Tá sé sin álaigh agus mar hampla idir an dá scoil cósan an sol. Tá roiint iar-galtaí chláiste go na gcuine cead na measc agus tá iar-scoláirí os scoil bhuire hála go san. In sais málar tú an san. Ach tá ceart go té daoine bíon na puist ar fáil ins na háit na iar-bucha beidir tá fás, mar sin bhd eile ní gábhamach na scoil na Ghaeltachta ag fás, ach tíad Gael choláistí ar fás. Díteach, ja. Agus an son bíon na puist an son, ach bíon siad gcónaí cumad súil ar Ar rud éige na bhaile. Síomhachá nó beir nach fé, tííochtta sé ceist eile chuma. Ach is ceist ar nós an lúntas a bhíoh ann, conastína bheileisteach bíoh lúntas ann, agus rinn sé, bhí rud éigen sa taide son in méid arúd gearód méall ar ionadathe. Tá sé aníachar ionadáil de más a Gaeltacht mar
níl down, níl sa counter. Ach beidir go bhfuil seans níos fearr agus iad I gcéil cenig neadar sin scéile. Constanta. Muintear mé hain tá ar Forbartha an scoile cláiste na tolcan is éad is nu sin is tá seachtal cúinsí agus cé de agin mí man for so tá fás anuas teachtar ach tá mini blá clia agus just an puinte Louis tusa Cofad agus is oldham na múnteoirí go léir atá agin is blá clia iad so níl an fáid céin an sin más féidir an múnteoir blá cliaach le Ghaeilge áil is féidir Seo hen grow your own arís. Tá sais network out tá muide faoin ETB IBL ETB an máthar scoil atá agin the Hammer hain an máthar scoil ní scoil nuas scoil a bhí Bhíonn agus Bhíonn sa counter agus bhí sais Bhíonn an sin don Ghaeilge in san scoil anna féin ach tá ceithre scoileanna eile faoin ETB the Tionól talacht leochan agus agus tá daoine a críomhnig a chuid Oideachas na scoilna sin tar éis dul an Bhíonn agus tá sin sinna teachchain agus tá sais poaching ar siúil rangis na múnteoirí atá agin bíidir ina bhúnteoirí sé Chláiste de Híde agus tá cúpla múnteoirí óga go inis a tháinig as Chláiste de Híde so sais grow your own agreeing Sure. ní as an scoil mana bhfuil ag scoil amhána go sa counter is sin dachar So líon rús idir scoileanna tá gceist mar sin. Agus rud atá sláán túúil, mar ní bhí míadna ná an boga rómhinnic is a garm seo. Conas boga chun taithíáil den áit ag an eileán tú lonathe san áit. Anna bha, tá an tálamh tá Evelyn ní raigh feimú an san go hána bha. in san rugby to féin trí múd in na fysica scoil héan agus an mull ríomhil nó mull ríomhreachta. Se agus cemic I tachtasteach inis man fór secuin. Se. Ríomhil agus dúirt mutíana ar sin na thoisiachtar a mutíana agus first in íocht an dá bhlianscoil ó Ghaeilge but lán deachreacht bhí practical le chlárama agus rudí mar sin an Ó fáin tún chlárama, bhfuil sé goibh? Ní ramar nniu na scoile nó bhfuil a dhearú haintilí regulatory sauce go dhearú fi chlárama an léir bhí si tréis le agra an féidir. Agus mus go bhíon impact bhí bhaint na scoile nó sin go háitis go chaimrad na so ní ramar na nniu páist lecha it's a cégur dhéanam mar seisbí a ní ramar nniu mar ar bhéis sí haintil ar chlárama. Sinné. Brian Sharon made skull, tá amalgamation going his synocal agus riven amalgamation we were then ag scar montori but we are in Canali and Western Tree Chalklar ag an own but it's fair way in of le Canali stock agus I suppose kai to big Canali gan shut and blian man for Shakun kunnis a tree car the tree clarama curlicale kun around physic a cur shul than go scoil new tree scoil new car scoil so sin and Sean bhfuil taithí go bh bheith cáireach don tógra sin. Sinné anna bha. Níl mór an am a fá go gin bhfuil. Níl nó tá cúpla nó tell bhfuil éon céir seil nó éon pointe le duna bheith géine. Tá go meid se saimú na Sainriachtanais Louis Bliana ag túscóid agus ag dearad a chuir an fráid an chéile. Cad é ceapan tú féinnig go gáin, Bhfuil ceann na bháin agad? Well, ag bugí ag bheoh art bhí arcéalt agus comádas le cháile like tá fáilte go tréis COVIDnis chamis is airs catching ar múteoirí daoine go míon nó frach sa counter inis tá trúir in mhail a rís agus má chaile míad faoi son ceithre agalah ar an goigá go bhí anna mútear béardáid or de gnábí míad le fógad sé thuir chuidéag opnar a chuidéag sin fáinte gaoine úntacha is iad gemacht well how so gemacht mensch gemacht ach is kind seo comádaí agus
Gwyn ti dyn an y lag fy snach, y gweithio, bydd stro yma ter son, mae'r hynny sy'n sy'n fali môr, yw to post na. Rydw i sy'n, ac ysyn ar parsel gled, mae fy Sainriachtanais i ffrw, no, bracham, parsel te, agus ag ni me, cos ar siach me, but it's post hana uidnach yn trwyfyd atá, go hard trid yn banjo mewn, ac fe'n sy'n cael sy'n mar gyfeini, gyfw mi lo ar lina, yw trid yn tŵhain, sort of lian feini bled hydra. Maar hynny, is cum a cécho más atá de an canreacht go bhar in paindéime. Like ní rád ar haimpa. Bhí an hain, chuid bhad an am, chuid dis na daine bhí mar canraí úntacha scoil páisiúg, chuid gurí múnaí, hain, agus sin faoi bhrú agus stras dochrete mechar fé chuir leis an rúbhearthú. Agus son go gá le sais taú le daine tríd mar doir ní higan aine ach yn dyna hos y ffost consumer home post from dyn wan tarchmach i siad dyn wan ac ni fi'n gachau y tarchmach a fi'n anhwyd ryddi y tarintas a gan trácht yn rírcha a wedd le hord a hef chur nord a combusod nishtog yn siad niryd ama like fewer madra fi di grach yn fod five in a bus dicta me ryddi biaga kind of na contest i o comedi'r fas a chors HB like fi sy'n gordon fi dôn ar o'r madra Take behind this kind of area, believe I Gan ordú I dhéanamh mí ré. A bhí mar go gapan gohete anna haimúr na Sainriachtanais beidir chuir gompur tá anna chuid go a dhéonna lua nach me churmach go gom nó svíanamh genta go marthú nar bhí sa caint beidir le daine a bhád hen mar is cinnte go bhainte léirgus eile an bost nuair bhíon cúinsí eiscratúla I réin. Cinnte. Agus Cinnte. Cím súla. Mór le bheith a cáilta ceapan hen faoi chuid an úlach a bhí ar chuoine an go bhfuil sé sais uig na chunta le tain agus I higan ulachan each bhí anna bheith dúla camera a fáimí tací a fiúla na bhíon daine anna bheith mór haimper agus soilm hain go gafa fecha sin fiú fechar lénta fláinne sí san lína chuig príomhte go síide na scapar go mana bhfuil éon ra dam chun takeú mar ceapan hain bhí sa crechan na Jamie an irid príomh post an príomhte go háras na arná Ghaeltachta Ag postráine an irid daine caiig a gar-iach agus íon chuide sin in níos pension agus ní gan chúis I sin agus cafa fecha sin mar an irid sin de haí I dal amach an doras nes déchúis mar soca go dtí daine ar an amlam má ha saoil dá leidúcha nachfuil si sa fast ceart. Go hárann sa scan na beagas na scan na Ghaeltachta mar há brú na breise mar dí óntacha sa bhreis in an pobl ach há brú teach is hún panál teanga go ganí caiintear. Mi caiid íon hiiscid bhfuil ifige panál teanga fostithe chun poiste dhéanamh. Tá, ja. Tá méid an chun cóir brúló ach ní chun an poiste dhéanamh agus sin ceistelle ceapan atá chun brú eile. Agus cé híad na ifige panál teanga má ha daine chun bheith súil go bhfuil si go taú caafar na daine cearta aránú sa posta san. Mar lés go fu chuid go sin sa Gaeltachta ach is minic le chodíú dearú go minic ceantar muise sa rain gan for dearige ceapan go bhfuil tríú na cara duine faoin tráise beidir chuige duine in an cinse ach an rud a brahan ná an tainúir go glosin tú faoi rud ná bhfuil arsa rud ag go deala dhéanamh capal scoil. Go bhfuil éileh ar an scoil agus ar an bríomhide mar sin. Ag brú ach méid ar orinthe sa lá. So brahan go gafar, anna haimú gumsa iad san na chuir gompra, fiú am hain go pása a chuidir ar cad a bhíonta agus cadí banis agus cinnte honna rudí practicúla mar arcaíocht agus comád múteoirí agus. Ach an bhís tá sé an bhfuiltid ar riir bheith ná fálam agus tágas a bhróú in scoil, fáil a háú duna báilte le pápéirchas tú hir. But bhí sé ggóáid in éagráin agus gur míle mágat bhí anna chuid an son. Agus sé go Sainriachtanais sí. Cinnte. Sainriachtanais bhachó cánacha ceap méid go gafar dúr arfa chun bhína maithe comád in January. Well an rud a bhrethas ag an ócáid seo agus is leis an lár an ceannaireachta bhí sé buinte chlós an. Agus is múntóireach go háir bhí ann, meas an gur mis an taon príomhide bhí ann, agus na rudaí bhí árá go san ná, conas
chun san príomhoidí spreige chun a bheith tuiscinach agus chun an ceannaireacht a reinteoring agus chun deisina who are doing. Fí sa géisteach leis is it rálam hénig. Ha? Nach raibh an tuiscinnte có ar cad atá gceist sa fós. Go bhfuil sé códeachar san é sin í dhéanamh. Ach tá dá héamh den scéal is tócha. Chun tá míad ó héamh cuasaí áma chunne nó. Tá timle dénomatí an más gá. Rock mid tríd an cuid atá fága. Everything just rather bháin a bhla the growing and son an bá. Agus tuigeann an méid. An séblin a dúid sa fós. Agus rug se tamall fada or an bhil seo ágan. Cos rulís tá fhéadfaí lán-Ghaeilge fi go suas agus an ceist amadach a chur ar phríomhoidí Agus mna bhfuil sin a good de churing mar thosaíocht an duine sin nó na daoine sin áil. Tá tréalach an sa cráte gumsa, bhí mar dá bháil go leithúil. Agus i bhríonn sin an dá ró, mar nílúid úranta, mar big faibadáin a gcónaí. A gcónaí, is cum cadannaigh. Agus an ulta úirt ná scohann, is mahan scohann súil cara, ach scohann a dtíirigh, well is sigad san is, smíní tú agus cirile, tan rud réitithe, nó tan rud a bhad níos fosa, nó go mo cara criticúil rá, tá éagórainn san tá faiba cruthaíodh a féin. Tá na córlátí san, chótáchtach agus ní íslóig an muirlás ceapan. nó an pápéir, agus níos sló sin, a sé dul an troile. Ach, an rud go mén modda I brúir, agus déon ceannaire scoile ná an cruthaíodh atá go féin, agus consmod is éfachtaí ná fiach. An ghabhann fi go sús. Sinna náit. Sinna náit atá gréasáin táchtach an NAPD, an ETBI, an Gaeltachtas, tá sé chótáchtach fiúáin in é, aber bhí cógáil ETBI in é ar I Loch Garman a White. Chúil me sísan, a bhí fuinmh gamsa techt an seo tránón in é. Tuisgráit a caint a cólacha heile ná raibh agus níor bheith gamach cafaí an buinte sin. A bhí fuinmh a buint leis. Agus bhí fuinmh a géisiart na faiban a bhí daon eile, agus bhí na faiban a céin a gamsa nó rud éigean de friúil. Sin rud a bhí mithí leis an paindéime, mar is job uignach uaireanta an job seoghine, mar phríomhoidí. Tá sé uignach, a tá géarthá a chinú go bhfuil grúpa mardúirteáin sin bhfuil grúpa leat. Gur féad le ceis a chur ortha, nachhfuil tú nóíocht le beidir, ach go mbeadh faiban eile céin, tá sé sin chótáta. Agus tá difriúchtaidir an grúpa fuamáilta, an gríocht fuamáilta, nó an cara, nó an cólacha. Sin líonra? An líonra agus an árád an agus sin. Bin bhím á bhlan sanach beidir nach raibh sé léirithe go rómha. Úntach. Tá sin, yeah. Lena mé raig ní lethúir clé eile a gom antá. Tá sé seo clúda a going úsle. Nó sin sais rún. Sean scoil sé fír, níadidir, ní le freigraí gom. Tá sin feicibh. Has go mééis sin na lua mar tá na rudaí ann atá sa folasí don Oideachas Gaeltachta chomá. Tá fís láidir ag an bríomhoidí. Tá an dúshláin a bhí na scoile. Seo scríomh na cigrí bun ar cuairte na thugadidir dúshláin le úsáid na Ghaeilge. Ghabhann scoláir san áim, tá sé sin I fás go mór nach bhfuil sin an ceannaireacht roinnte leis. Measúnú mar dúshláin a bhí ná an cuairm agus fáláin in na scoláirí, riachtanis speisialta dachas, bhí sé luaite in ómh ar maidin fiú. Clár Orbert Garmú leanúnach luaite, agus seo cúpla giota asach ach gan dát nílam chuníd a léamh, ach tá fís Ghabhann scoláir agus an ceannaireacht roinnte le feiscin go láidir sna moltaí is á sa folasí nua seo. An rud eile tá ann ná an ceantar agus an pobal. Nis, beis sé sin simúl agus pe rud atá idir lábh go bhfuim le clia chun an pobal sin a spreige, bhfuil rud éigean úr nua speisialtaigh tar lús an ard chathair níadidir ach
bíonn sé dachar an pobl agus muint an daoine sa ceantar spreige seasan an scoil le féin uaireanta agus sin dúshláin eile beidir rih phríomhoidí. Ach go bunúsach sin ní bhacha míad leis an píosa sin, tá taide le déanamh ag duine éigean. Cadíad na difríochtaí idir phríomhoidí sa Ghaeltacht lasmát an Ghaeltacht, beidir rud éigean faoin difriúd idir rih an paindéime agus ndiaidh. Like Kim Súla, Christine son in lasa sa rá taide eile ach sfeile vid son a hógant sibhénig ach sin bon agus bar mo chuide go pointe seo a chane agus gur míle maith goibh a gúinúsle as tacht agus bpásta. Gur míle maith go réalach san tá lán le fálam a gúna chéile leis sigus leis mud an Ghaeltacht. Braham se bhfuil níos mó gael idir beidir ná scoil ná mar a bheith idir mé héin agus an scoil tá béal dorislim. Scoil buachalí 8 dalta. Tá cóhéics difriúil, tá scoil bheag gine lárin na catharach. Tá gá dúna plantanga chur ar bun. Tá gá dúna na rudí seo ar fada dhéanamh chomá. An bhfuil míad a dhéanamh a gceart, ní dócha é. Bhfuil an pobl timppla na scoile a chothúgain. Níl. Bhrachas fiúin a gceist le róna an ar maidan. Go dúir sé sin sprága den na scoil na Gaeltacht ar méid beagas an dua tá buint le an policy Gaeltacht a chur a bhaim ach bhfuil gáis a scoil sé ag feimú a scoil sé ag gobar. Beidir níos náit áirithe náit an eile ach fiúin dúirt ar nuachtar an seán dúirt sean lá deireadh a bhí sé caint ar I bhráthach agus an iscoil sprágas a phobal sin. Agus sin counter Gaeltachta lag. As mátá an policy Gaeltachta déanamh fós ar rudaí is fiú é dhéanamh, is son gur fiú an dua donna cineirí, is son gur gúil sáróbar a dhéanamh ag na scoil na Gaeltachta go háirithe agus tásúlainn go bhfeallamóí leis mud an Ghaeltacht a lán uibh. Mar tá gá dúin an rud céine chur a son gúil deisna gcuine fáil an uibh agus uibh se fáil an muine chomá nó péirad nó fáil amóna chéile mar a rí sin an áit atá an neart. Na chosalaí is na rudí comanta, so íon cumas le teagas Príomhoidí na Gaeilge. Na sé chundaí bhí muide bhí beidir grúpa mintrí agus príomhoidí hamprí beidir mintrí a bhaile pe gobar a srúhanna. Ag dhéirí caiimid brandúgur ar grúpa chuir le chéile le brandúgur mintrí srúhanna. Like na fein na chéanó hína lig. There's a piece of big differúil an ahan cóhex, bío sé srúig, bío sé sa Gaeltacht, bío sé sa Ghaeltacht, but ag an am chéine, an rud comanta atá agus na dúshláin comanta na go dtíon dóir leis an teangaí a sprágaí agus in a bheith éifeachtach sa seomranga. Agus níl an airneol, nar chuirmuid na srúhanna, na scoilena, coslamach scoil héin, na scoilena sa Gaeltacht, nar chuirmuid sin a lig le chéile. Agus sí comór sin, really. Is galin bheith ag díriú ar na rudí is taithe tarnas céile agus mar phríomhoidí is a túisceart feicm sa síte Jackar dúide mar fiú an mól fisica scúrsom an difriúla ní ho linne a bheith buint tarda as a bheitid, agus sin na ceol, an din A-level, go si an art-test, as the dúshláin níl an chascail, ar fé fiche blian, bhí me sé an tíanmúid roáin sa dóm. A bhí ag teagas A-level star Príomhoidí na Gaeilge. Se sin scéal eile. So star. Ceann bháin fáilte go.